Antes, los padres llevaban a sus hijos al taller, pero no para ganar dinero, para que aprendieran. Y estamos hablando de chavales que no cobraban, se pasaban horas mirando, haciendo lo básico y aguantando correcciones constantes. Hoy, esto es impensable para mucha gente. Ahora todo el mundo quiere aprender rápido, cobrar desde el principio y avanzar sin pasar por lo duro. Pero el oficio no funciona así. Y eso tiene una consecuencia clara. Antes salían menos carpinteros, pero salían mucho más formados. Ahora salen más, pero muchos sin una base real. Y eso afecta a todo el sector.